Many years ago, a proud dwarf named Brokk was the greatest blacksmith in Midgard, or so he thought, until one day when a strange old man came to visit. No one denies that you're a fine smith, friend Brokk, but I've heard Thor favors your young brother now, Eitri. He's just a pup. Of course, Eitri's no match for you, but even now he travels to the forge beneath the mountains. He plans to craft a mighty metallic beast for the god Freyr. A metallic boar? That was my idea. Eitri could never dream up such a thing on his own. We were going to build that together. Pack up the camp. We're going to the forge. Skipper? No. Skipper? No. Grjótsveinn. Tilbúinn? Satt. Skipan. Já, skipan. Ég vil. Samþykkt. Tilbúin. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já, ég vil. Já, satt. Já, satt, timbersveit. Já, ég vil. Já, satt. Tilbúin, ég vil. Ég vil. Já. Já. Hver það? Já. Já. Skipan. Satt. Tilbúin. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Satt. Timbersveit. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Ég vil. Já. Tilbúin. Já, timbersveit. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Já. Skipa something. Tilbúin. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Look. Samþykkt. Það er ekki bæði þú skýst. Ég vil. Skipa. Satt. Já. Ég vil. Samþykkt. Satt. Satt. Já. Tilbúin. Samþykkt. Já. Já. Skipan. Timbersveit. Hver það? Já. Já. Timbersveit. Skipan. Já. Ég vil. Skipan. Ég vil. Já. Ég vil. Já. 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 Ég vil. Ég vil. Samþykk. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Já. Já, samþykkt. Til samþykkt. Já, ég vil. Já. Ég vil. Hver samþykkt? Já. Samþykkt. Já, samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Samþykkt.
Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Skipan. Já. Timbursveit. Skipan. Samþykkt. Ég vil. Já. Tilbúin. Samþykkt. Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég vil. Tilbúin. Já. Ég vil. Skipan. Tilbúin. Skipan. Já. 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 Hver það? Ég vil. Samþykkt. Skipan. Ég vil. Hver það? Já. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Tilbúin. Timbursveit. Timbursveit. Skipan. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. Skipan. Hver þar? Tilbúin. Hver ég þar? Vil. Já. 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 Ég, samþykkt. Já. Ég vil. Skipan. Já. Til atrás. Samþykkt. Skipan. Atrás. Tilbúin. Samþykkt. Já. Ég vil. Ég vil. Hver þar? Já. Samþykkt. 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 Já. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Satt. Samþykkt. Já. Til orustuslag. Hver þar? Hver þar? Satt. Satt. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Skipan. Já. This pass will lead us to the cave forge. But if we go this way, Skristov will know about it. He will send storms to stop us. Skipan. Something. Skipan. Hear me. Something. Fair er þar. Satt. Tilbúin. Something. Satt. Ég vil. Já, já. Samþykkt. Hver það? Vil. Satt. Ég vil. Hver þar? Tilbúin. Já. Samþykkt. Skipan. Já. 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 Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Ég vil. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Já. Ég vil. Tilbúin. Já. Já. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Ég vil. Tilbúin. Skipan. Samþykkt. Skipan. Samþykkt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Já. Samþykkt. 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 Ég vil. Já. Já. Good one. Skipan.
Ég vil. Satt. Til orustu slag. Tilbúin. Samt. Ég vil. Já. Satt. Samt. Tilbúin. Til orustu slag. Já. Ég vil. Já. Ég vil. Hver þar? Skipan. Timbersveit. Hver þar? Tilbúin. Hver þar? Brokk! Já. Já, já. Samþykkt. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Hver þar? Hver þar? Skipan. Já. Til orustu slag. Já. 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 Skipan. Tilbúin. Samþykkt. Samþykkt. Skipan. Skipan. Já. Tilbúin. Já. Skipan. Tilbúin. Já. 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 Ég vil. Hver þar? Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Satt. Já. Já. Timbersveit. Tilbúin. Já. Veiðimaður. Tilbúin. Hver samþykkt? Veiðimaður. Hver þar? Veiðimaður. Skip. Já. Já. Hver þar? Satt. Já. Ég vil. Skipan. Samþykkt. Skipan. Veiðimaður. Tilbúin. Satt. Skipan. Veiðimaður. Timbersveit. Oxcarts will carry my favorite tools. Satt. We will need to get at least four of them to the caves. And me, of course. Skipan. Já. Skipan. Two, three. Bah! Six still missing. False bag stole my cattle. Help me find it. And also we will save our way through the mountains. Then false stag offers. Tilbúin. Já. Já. Skipan. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Yeah, something.
Tilbúin. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Samþykkt. Já. Já. Já, ég vil. Elmer. Skipa, samþykkt. Elsi. Samþykkt, já, ég. Samþykkt. Já. Tilbúin, samþykkt. Bossi. Já, ég. At last, hold my kettle, lassi. My thanks. Take this passage. Já, land já. Up near the forge cave. Be careful. Já, já, já. Samþykkt. Tilbúin. Skipa. Já. Samþykkt. Já. Tilbúin. Hver það? Ég vil. Já. Tilbúin. Hver það? Satt. Já. Ég vil. Sagt. Tilbúin. Timberfinn. Tilbúin. Já. Ég vil. Samþykkt. Ég já. Vil. Skipi. Samþykkt. Já. Já. Samþykkt. Skipan. Skipan. Samþykkt. Tilbúin. Tilbúin. Ég já. Vil. Tilbúin. Ég já. Vil. Já. Já. Samþykkt. Já. Hver þar? Tilbúin. Já, satt. Samþykkt. Ég vil. Samþykkt. Já, já. Samþykkt. Já, já. Já, ég vil. Ég vil. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Tilbúin. Ég vil. Ég vil. Já. Já. Tilbúin. Samþykkt. Hver já. Þar? Samþykkt. Skip herfi. Tilbúin. Samþykkt. Já. Herfi. Herfi. Já. Tilbúin. Já. Skipa. Samþykkt. Já. Samþykkt. Samþykkt. Já. Samþykkt. Jörvíl. Jörvíl. Samþykkt. Tilbúin.
Já, skipan. Samvikt. Järvil. Samvikt. Järvil. Skip han. Tillboen. Ja. Tillboen. Tillboen. Sækir fram. Ja. Skip han. Krás. Tillboen. Ja. Timbersveit. Skip han. Ja. Skip han. Tillboen. Já. Já. Fyrir það, Brokk. Fyrir það. Skipan. Skipan. Sækið fram. Hver er það? Já. Skipan. Samþykkt. Fyrir það. Já. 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 Skipan. Fyrir þar. Já. Skipan. Ég vil. Tilbúin. Tilbúin. Ég vil. Já. Samþykkt. Já. Hver er Sá. Þar? Hver er þar? Já. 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 Tilbúin. Sækið fram. Hver er þar? Skipan. Hver er þar? Skipan. Samþykkt. Já. Satt. Samþykkt. Tilbúin. Skipan. Samþykkt.